Bengi ndene Meru County bena matarajio mengi na expectations nyingi na ntupa kutorongoe mashinani kienda kuo ndenda put manto clear kuna negotiations kuendelea na ntupa ngwata note mtu tendete ngwata na ntu Kiswahili kiwa moja ni nguvu tengani udhaifu and then Meru County te mtu tokoma mantara la between batu MCAs na governor katu kinyete almost ngwata nero ngwete ke deputy president kashoki to mushokren kadho no tunoro agreement ya mwankiyo ari yakana kwa tuke utumia kwa rui muntu ivivi na kwa tuwe deputy president no tunwe kingpin wa Mount Kenya no kaingilia kenda tumba kuona Meru ikuona maendeleo. Ni MCA wa Gembe East Ward Mureithi Muteria rira akua kwina bata MCA kuritangwe matorene no ntoni baba kumenya narangwe ikwendekana na kinyakiriwe ni bwambasare no baba kumenya anabarabare matorene rira akua akaribe na wiriro bunene kuritorongwe mashinani ni ma MCAs okaitene karaso ketenkatho kiremonini wa rais Rigathi Gachagua no ntopo ciumia kuria there kenda akariba Meru bona wetina mbere kintu kitumite MCA baronga makindete kato kwenda oni mbumete ndene Gembe East Ward nkumenya njira ni thukio ntongo uyu na koreka tu kwenda kumimbi Gembe East Ward ya tengro milioni yana kena nkiwa milioni ikumisha njira mbe mbori ntundu ya antu ina njira ko kwenda mbeja nkemenya milioni 5 cia ambassador menyote mwana nto form 1 ya thayu ketha kandi na ambassador antu bonde na ambassador kwa soka ndesku cia kwa 5 ana bosoka mbecha koto that we patient na bogona ya MCA basiendete sana kato kwenda babue nyuma ene muno manto ya buka yoto thire nthenge watu thire nthenge na ntuboka benefit na manto ya tambere lakini tukiagolo tuakira manto agithoka site nkoroki na bra tukwenda kwira antu ntungotike Meru rua sana by next week kwenda kwena ngwatano agira tumba kumenya buto mbotethia na ba na kuorira anaba form 1 botonya skuru Muteria na kuromba anabake ya komia ciari mitwe na kabaite skuru ira musiari akombana nayo kenda kwa advice point you untubombere kwa gutha mwana bote class 8 skuru la mwana etire the desku ngenda kuromba anabake kwa asiari stress tafadhali onto desku yondera no yeto mwana eta university bibi kenda kana ke determination na urutani ya kwa kuwe muruto no ntwari mbaraba ndikithirikare baraba Mang'u High School baraba Lenana baraba Bureru no be Ntambiro no be Ntwe no be Ndere kuwara mwana yeto tafadhali wegira musiari pressure akwa au tio to mbona mtu agura fee one eta skuru eu murungu no agodharime musiari akaona into maybe you go for a transfer na muthia na kuromba arimi bakendie kira bakethete miundene yo na niba wati weka kenda batike kwanga ikone mpara ya kiaramu taima ore into oya kwa dhano nombra kura mikembo 10 kana mikembo 15 mpembe kana I mean mngau ukamatuka kwendia nontoke akwendi no washiruyo imbiana bakare ibu kwenda kwenkarija ntu kara muntu arakire neke nchukune bwana manto yakabwa reporter Meru TV kume Gembe East Ward Beta Mukiri Onkonja.